Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 5, a neu 20 pan 26 ciang. Bang hang hiam cih leh note kong gen in ah, note diktatna in Lai Siangtho siamte le Pharisee-te sangin na diktat zawk kei uh leh vantung gam sungah na lut thei peuhmah kei ding uh hi. Tanglai mite tungah mi na that kei un, mi that peuhmah in thukhenna thuak ding hi, ci-in kigenna thu na zaksa uh ahi hi. Ahi zongin ken kong gen in ah, a sanggam tungah a hehte peuhmah in thukhenna a thuak ding hi. A sanggam kiangah kimanna nei lo ci-in a ko mi in uliante mai-ah thusitna thuak ding uh a, mihai ci-a a simmawh mi peuhmah hell meikhuk sungah khulna a thuak ding hi. Tua ahih ciangin na biak nading nate ap dingin biakna tau-ah na pai laitakin na sanggam in na tungah lungkim lohna khatpeuh a neihna thu na phawk leh, na biak nading nate biakna tau mai-ah nusia phot inla, pai-in amah tawh kilemna bawl masa phot in. Tua khit ciangin pai kikin na biakna nate pia pan in. Thukhenna zum hong tun na langpa tawh zum na paikhawm laitak a hun a hoih lai-in kilem nading hanciam mengmeng in. Tua hi kei leh amah in thukhen mangpa khut sungah hong ap ding hi. Thukhen mangpa in kumpi ulianpa khut sung nang hong ap ding a, amah in thong sung hong den nading hi. A man takpi kong gen in ah, na liau sum ding na piak khit matengin thong sung panin na suakta ngei kei ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.